pas, ça tombe toujours d'un côté ou de l'autre. Oui, c'est vrai. Ça finit toujours par tomber d'un côté ou de l'autre. Il faut vivre avant. Toujours avant. Et pendant un moment, on peut... Regarde la pièce qui s'élance, qui tourne, qui vacille, qui danse. Tu vois comme elle tangue. Tu vois comme elle vogue. Elle a déjà oublié qu'elle était pièce. Bien sûr qu'elle va tomber. Mais en attendant, regarde comme elle dessine les contours de son monde. Regarde comme elle frotte ses reliefs au vent qui les polit, les aiguise. Elle s'élance, se dresse, elle hésite, elle cherche la bonne vitesse, le bon déséquilibre. Elle y va, virevolte, entre ses rainures prend de minuscules grains de temps. Ça fait sourire et se mordre les lèvres. On est tout à l'espoir. On retient son souffle, suspendu à ses reflets, à ses oscillations, à ses figures libres, à ses figures imposées. On oublie qu'elle est pièce, là, l'espace de cet instant. Elle n'est plus pièce. Elle est tout. Elle cherche, elle essaie, elle invente, elle titube, elle résiste, elle lutte, elle pleure, elle rit, morne, vaine, ridicule. Elle va succomber, oui, mais pas tout de suite. Superbe, elle rassemble ses forces pour un dernier amour, un dernier baiser, un dernier poème, avant de tomber, oui, plate et silencieuse, petit morceau de terre, mais elle aura dansé, elle aura dansé. Et alors, par une toute petite faille dans l'armure, là, dans un battement de cils, là, parce que la langue se surprend étrangère à elle-même, apercevoir sa peau, apercevoir son âme, un tressaillement, là où elle frissonne, un instant, découvrir son trouble de cristal et recevoir en un fugitif éclat, ému,